Igikombe cya Ferwafa Super Cup cyahawe Tigers BBC nyuma yo gutsinda APR BBC kibwe n'abafana batishyuwe nyuma yo kwizezwa guhabwa amafaranga umukino urangiye ariko ikipe ivuga ko gihari. Ibi byabaye mu ijoro ryo ku gatanu tariki ya 6 Gashyantare 2026 nyuma y'umukino wari ukomeye wabereye muri BK Arena warangiye Tigers BBC itsinze APR BBC amanota 78 kuri 68. Tigers BBC kimara guhabwa kino gikombe cyayo yavuye Remera yerekeza Kimihurura aho yagomba kwishimira intsinzi yayo ya mbere y'umwaka w'imikino w'ibihumbi 2026. Abafana bashyigikiye ikipe biganjemo Rayon Sport bari bemerewe amafaranga ibihumbi 200 kugira ngo bashyigikire Tigers BBC yari ifite abafana batari benshi ugeranyije na APR BBC. Abafana bakurikiye ikipe yagiye kwiyakirira ariko bahageze bavuga ko bimwe uburenganzira bwo kwinjira wabemereye kuba amafaranga bababwira ko bagomba gutegeza akanya gato. Amasaha amaze gukura bibaye mu masaha ya 8 z'ijoro umuhango wo kwiyakira urangiye umwe mu bafana asaba guhabwa igikombe asa n'ushaka kukifotorezaho ahita yurira moto arakijyana. Umwe muri abo bafana waganiriye n'igihe yavuze ko witwa Rwarutabura ari we wagitwaye kandi byatewe n'uburakari yagize nyuma yo kwimwa agaciro nyamara babaye inyuma y'ikipe. Ati iyo uriye moto tugerageje kumukurikira biranga kuko amasaha yarakuze turavuga ngo buriya barabikurikirana uyu munsi igikombe cyo yakijyanye kuko ntabwo twari twahawe amafaranga yacu. Perezida wa Tigers Shaka Francis yavuze ko bakoze ibyo ari abafana badashobotse kandi barabeshya igikombe turagifite. Nubwo Shaka Francis avuga ibyo ariko undi mufana yavuze ko ubuyobozi bwahamagaye abafana babasaba kugarura igikombe bakishyurwa amafaranga yabo ariko bakemeza ko amafaranga bari bavuganye mbere bataza kuyemera kuko bakeneye indishyi z'akababaro.